Les dormeurs de la forêt, l'humus du monde. Arbres parmi les ombres, ceux des traversées, ceux des passages, dans l'oubli des lisières, nuées de feuilles, nuées d'oiseaux, arbres sous le vent du soir, leurs racines sont en paix, font alliance avec ceux qui demeurent, ronces, aubépines, cages d'insectes, ou glissées de doigts d'enfance. Paupières, prières, s'ouvrent, se referment, plus de morsures, ni brûlures. Quelqu'un traverse les futaies, fixe le cuivre doux dans les yeux du grand cerf. Son haleine se mêle à celle de la forêt. Il ne laisse pas d'empreinte. Un humide silence monte de la terre. Ils sont là, toujours, à fouler l'immense. Âmes petites échevelées de lichen, avec leurs chausses de fougères, leurs épées de bois sec. Au loin les abois, au loin les voix furieuses, ne les entendent plus ceux qui sont endormis la bouche ouverte sur une jonchée d'étoiles. Enfants agrippés au flanc végétal d'une mer innombrable, louve lunaire, elle lèche ses petits, invisibles, avant de perdre trace. Personne plus n'entend leurs pas précipités dans l'éternité. Personne plus ne voit leur visage de sylve, tombé d'une aube de verre soufflé. Existe-t-il clairière humaine? Seuls les oiseaux défroissent le grand silence. Sous une arche de murmures frémissent les hampes des sceaux de Salomon. Chevreuils et biches suivent la sente des enfants perdus. Rien ne dort. La sève de leur mémoire ralentit la forêt même. Jusqu'aux tendres nocturnes où vont boire les bêtes. À la source du temps, le noir n'existe plus. Il fait un vent de tous les ciels. Les enfants volent à présent, enrisés sur les ornières gorgées d'eau, sur la mue du grand cerf. La nuit du monde enfoncée dans l'humus.